Ora kike gaza ya ruguru apari singa. Kije bari rero. Ayo wacu hari. Hanyuma rero urabona kije gihazi. Kije hari apari kiri gahici. Igiri inyuma gato. Kare kiki kirimo cyo hariya. Okay, ndakibona. Ujya mutunga umucungo biti micungo ijyaho. Yego, ya usini wacu hari. Umwe bagaruke hari. Umva baragabuye. Yatege mbere kufa ya duha umusamo yamuhaye wiwe. Muga aha turi aha hose. Yego. Hari kwa gutunga kwaso. Ndabona nyuko wawe yari kotesheje. Yego. Sawa. Mugabo hani kwaso. Yaraje. Ndabona kari rero umva nijye se yagusigiye. Tutarumza kwereka ubundi munsi. Ndabona nko yakuse ndajohewe cyane. Aza mu rutoza. Twaguma tubuza amahoro mama. Kugira ngo azinga atwereke. Wewe umwe wese umuvuga ibintu biri kuza. Ariko nganda ndakubwira ikintu burya ari ikintu utazi. Wowe mwese umuvuga biri kunzira. Kubera ko mubaza biri kunzira. Je nakuze wewe nyene ngaha. Nta biri kunzira nazinye ngaha. Mbiroze igituma ntamuzanye. Mone papa muto. Kubera kutamuzanye? Kuko urazi neza ko ngaha tuhasangiye twebwe turi babiri mu muryango turi babiri. Jewe na mukuru wanje mibiri kunzira. Ahubwo nshika muhira ndamuteye yuko naje ngaha nkabona. Kugira ngo najewe nzoze ngaha ndahamwereke kuko ni mukuru wanje. Niwa muhungu wewe. Burya icyo utazi urabaza. Ukuruta bajije ugapfuta menye. Mbese sinzi gituma utabajije kuko nakuzanye wewe wenyene biri kunza ntamuzanye ngaha. Kandi ico kibazo nari ndagifise kuko birantangaje. Nanangaje cyane. Kuko utari bwambaze. Agomba kwanza uhanyereke hose cyangwa ndakubaza. Umbize ndakubwira ikintu kimwe. Biri kunzira nawe uzi yuko muvukana. Uzi ko ari mukuru wawe mugabo sivyo na gato. Biri kunzira kimwe dufana. Ntavuga kuri nyoko kandi ntavuga kuri so. Biri kunzira yatowe kuruzi. Inkombe y'uruzi yakagunda. Ico gituma jewe bamubona imisi yose ndamuraba igisho ribi biri kunzira ntavuga kuri nyoko kandi ntavuga kuri so. Ndasubiye mu kandi biri kunzira si umwana wa nyoko kandi si umwana wa so. Kwanyo mbushaka ndakwigana ingene yaje ngaha haje wanyu yaje mu gutunga iwanyu naho nyoko ashaka asa nusa kumukebera uruhande ashaka kumuha. Biri kunzira yatowe ku nkombe y'uruzi yakagunda ubwo ruzi ubonye yakagunda uko. Biri kunzira si mukuru wanje. Yatowe nyoko wawe afise inda yawe ugira upfuke. Hari simba ari maraya. Nimba zandaya bamutaye urabona wewe kakaje gasozi hakariye. Herabe. Urabona hariya. Haje ujya mu kwaduza hariya. Urabona. Kaje kayira gaturuka mu rutoza kwitongo ryaso nzoja koreka hirya yeje. Nyoko naso bari bavuye mu murima bamanuka hariya. Bageze ajya ku nkinga hariya ku nkombe hariya nyene. Niyo batoye ntuzeye biri kunzira. Nyoko yarafise inda ya wewe igira ivuka. Haje bamukebeye itongo babasha kwigana n'ajya kwitongo. Nta naki si mwene wanyu na gato ubona ko kuri ndakubwira. Mama we namubwira imisi ayimubwire mugo ntiyumva. Kandi tuzogipfa. None ndamubwira umuhungu ko atari wonga. Niyo mbere akinjure ave mu rugo kuko yaramureze arakura none ageze yuko ataha avaho
none kuko so atakiriho mama we yapfa nawe muce musangira urugo wumva bishoboka amatongo yose muyasangira ntibishoboka ico gituma mama mitwararika cyane kuruta je oho mutwara ku ishuri jana hajya wewe byose ikuwawe ashaka mugiye ngukumengo muravukana kandi atari ibyo hari umusiri bwa bikubwira nta na rimwe kandi nta kuko kuje ndabizi nico gituma ndabikubwira nakoze ngaha ndakurika amatongo niko byabaye rero mugo jewe mukibona cyaso nibigije ndahari sibyo papa muto yumviriza neza jewe nzi abandi sinshobora kuvyemera na gatowe sinshobora kuvyemera je barambona sinshobora kuvyemera ntuvyemere uno munsi nyene ngoma ngenda ahubwo ngoma ngene ndabe namahera mfise ariko mpfuma nkopesha amahera ngene eba ngure inzoga mboregwe hanyuma mwijoro asa kunkabura jewe nturi ndukopesha uraze ndaguha amafaranga sindavyemera na gato sindavyemera na gato ngaha je ndi mu kibanza cyazo nzoguhagarikira ufite muri je ndaguha amafaranga uje kunezeka nta kibazo je ndiho jewe nzokugwanira mu kibanza cyazo nje ndahari nzokwereka ingene zizobigenza mpaka yimuke nukoreye umuhungu sindavyemera we nta kibazo ubimfashemo Chupa gashasha yo nukuri kwima ndakaga chupa gashasha gaheruka gusohoka nukuri yo ndagukunda niwo mukunzi wanje nawe ni mukunzi ufise mega karere kose niwe wenyene sinza guhemukira nukuri yo mukunzi wawe nawe nibiki kazi hawe birikunzira niwumvira kwa amaso muri ngabe gakobwa wari witwa Sumaya barakuheshe bakubwiza izina rya witwa Kiriku wabyumva witwa Kiriku witwa Sumaya barakuheshe utujambo twinshi witwa Kiriku wabyumva umviriza mbabajwe nuko birikunzira atari ngaha nukuri tunari kubaca amaguru mwese wabyumva maguma minumisha ukamenga nituzomenya ukuri umugabo wawe nitumuuzisha urabyumva muri aka karere kose ko mu rugomora nitumuzi umugabo wawe nitumuzi twamenye ibintu byose twanje namaze kubimenya mwaguma munyegereza namaze kubimenya ivyo nibikigazi habandi vyakubaye umvira ndakubwire
umubwira umugabo wawe ari kumusanga ari kumuca amaguru urabyumva kandi ubimenye neza muza muri tenebesha utujambo tutagira utujaniwe tuva ndaguca amaguru ntushobora kw'amaso jewe umviriza ndakubwira umugabo wiwe ntitumuzi muri aka karere bamutoye mu hambavu y'uruzi Nyakagunda niyo bamutoye biri ku nzira bamutoye mu ishamba niyo nzima asize umuhungu umwe ni jewe nziho abandi nta wundi murabyumva mubyumve neza nari kumusanga ngaho nari kumuca amaguru ivyo muza muri dedembesha ngaho muze muvuga ibintu nyaki mumbwira jewe nziho abandi jewe nivyo ntari bwumve ivyo ngaha mbona byumve rero uvyumve kandi umviriza n'abashitsi dukeneye twe Taiwan urabona biri kuzira twamutoye mu ishamba aho hambavu y'uruzi Nyakagunda niyo twamutoye niyo mwe bamutoye urabona ndagiye sha ndagukunda Carolina munyegeze neza ariko nabimenye vyose nabimenye urabona vyose abandi jewe nzobereka jewe akarere kose niziha abandi nta wundi aho nicaye abantu bose baca biruka bose urabona kuzanira urafa jewe reka rero ndakugeze ngaha usubire kumuhana urabona ko atawuhari urakoze kuza kundaba ngabo urabona ko usize mu ngorane utusubire hehe kumuhana ntawuhari wewe n'umuhana wewe ahubwo nta n'isoni ugira ihejeje kuba umengo nta na kimwe bikubwiye ihejeje kuba we nta na kimwe bikubwiye ajya nayo inzoga mwiza ndazi haragera igihe bizohera uti nayiki ndazi ko ari inzoga kandi ntiyahora bigira n'ubu ni kukimeze n'ubu nturuguruka mu mutwe n'ubu ndakubwira ngo tere yo sema misi yose mvuga mugabo ntiwumve nkikubuza kuja kurya muntu ataca amazi atanico yimariye wabona ko ndi umwasi wawe nkikubuza kuja muri uku kuzimu wabona ko ataca amazi imbere yawe none ga mwiza ndakubaze nanje urazi ko namukunze kandi ndacyamukunda bite ko nibiri hafi kandi siniyumve ko nzoheba kumukunda nzokoma ndamukunda washaka ngire gute wari waramukunze kandi rero uracyamukunda kandi baze kumenyekana ko naho umukundira na hamwe naho aravuga ngo harabaye atarahiwe mugabo nta kukundiye kandi akore kukumeze wowe urakunda umuntu uhari urukundo rwihari rwo kuva kunda umuntu ataca afise ataco yimariye ngo urakunda uba bakunda umuntu afise ubugari aho ugenda ukambara igitengo ushatse impuzu isotse ukabura urayironse ariko urazi nawe ngaho ngo warakunze wakunze iki izo ni ingorane wikwegeye kandi je ntunyicisha amajambo bizamwiza urazi ko nubwo bugari canke izo mpuzu nozironka ugabo nkabura amahoro ko biri ku nzira afise amahoro oya noneho kandi je ntunyicisha amajambo aho ya nawe waranduwe sinanduwe narabiwe ewe nawe warabiriwe kweri aho urabona ko nawe waronse umugabo kuko urabona ko dufise urugo kandi dufitanye umwana ariko banyina inyaka ibwirwa nuko amaso atukuye rindira guca gutukurana uburi uja kumaramarira cyo no guhanura niki kimwe gusa cyonyine buranyabuna kugira amakenga nk'inuma nayo ubundi hagira irenze umunwa riba rirenze impinga je ndagiye uzobumbarira